Radio Maranatha, plus qu'une radio, votre compagne. Gigo kɛ́ɖɛ́ wɛ jɛ wɛ. L'Éternel des armées est Seigneur, il a créé les cieux et la terre. Mi zé gigo jó n'i bó ye. Il est insondable. Gigo kɛ́ɖɛ́ wɛ jɛ wɛ. Bonjour auditrices, auditeurs de la FM 103.1, Radio Évangélique Maranatha. Nous émettons depuis Cotonou en République du Bénin, un pays de l'Afrique de l'Ouest. Pour nous contacter, c'est le +229 63 18 28 28. Également le 21 32 53 23. Que Dieu vous bénisse. Vous pouvez nous écouter sur Internet, www.maranathabénin.org. Mi zé gigo jó n'i bó. Kpíkpé, kpíkpé kɛ́ɖɛ́ wɛ jɛ wɛ. Oui, tu es digne de louange. Envoyez-nous vos SMS sur le 61 96 96 43. Kpíkpé kɛ́ɖɛ́ wɛ jɛ wɛ. Mi zé kpíkpé jó n'i bó. Gloire, gloire, gloire à Dieu au plus haut des cieux. Nous sommes une génération de conquérants, appelés des ténèbres à sa merveilleuse lumière. Quand sonnera la trompette et que le temps s'envolera et que poindra l'aube du jour éternel, quand sur l'autre rive les rachetés se rassembleront, quand l'appel se fera, oui, je serai là. Alléluia. En ce jour glorieux, les morts en Christ ressusciteront avec la gloire de la résurrection. Quand dans la cité du ciel, ses élus se rassembleront, quand l'appel se fera, oui, je serai là. Du lever au coucher du soleil, œuvrons pour le Maître. Parlons de ses soins, de son amour parfait. Quand tout finira et que nos œuvres ici prendront fin, quand l'appel se fera, oui, je serai là. Mǐ ko sɔ́ wá, mǐ tín ɖo vǎn lɔ́ sín nukɔn ɖo fí jlɛ̌ afɔ́nnu étɔn mɛ, ná nǔwiwa ɖe dó vo, nǔwiwa ɖagbe ɖagbe. Énɛ́ wútu ní mɛɖé kpo to amlɔ dɔ́ bó ma ko fɔ́n ján wɛ, dó gǎn lanmɛ nɛ́, dó alɔ e go dɛ̌dɛ̌ kpowun ɖɔ ní fɔ́n, ní fɔ́n, ní fɔ́n. Gǎn xo, zé alǒkanmaɖósíké towe bó ylɔ́ mɛɖé. Nǔgbó jlɛ̌ mimyɔ tɔn hwenu wɛ mǐ tín te. Fífá lɔ e ma hwe kpali wá. Amɔ̌, fí a ba avɔ cyɔ́n jɛ é kpé, é yá hwango hwango. Yí ɖěwe sɔ́n amlɔ lɔ sí. É yá, bó kpa Oklúnɔ xá mì. Tout ce dont j'ai besoin. Tout ce dont j'ai besoin, Dieu me l'a donné. Je sais qui je suis. Oui, la fête continue. Nous sommes en train de célébrer le nom de l'Éternel pour les 20 ans d'existence de la radio évangélique Maranatha. À Dieu seul la gloire. Gigo lɛ́ɛ kpó kpákpátá ní Jǐxwéyɛxwe tɔn. Fí ɖé kpékpé mi tín ɖe din bó ɖo gbe mǐtɔn se, mɔjínɔtɔ́ ce afɔ́nnu étɔn, à la manette technique, notre bien-aimé Olivier Bamelou. En direct dans vos postes récepteurs, votre bien-aimé Félix Atchadé, nǔ lɛ́ɛ kpó jɔmyɔ wɛ, nylando ma nyí jɔmyɔ. Oui, tout est grâce, mais pas le péché. Oui, c'est Nathanaël qui a demandé à Philippe : Est-ce que quelque chose de bon peut sortir de Nazareth ? Eh bien, vous, les Nathanaël d'aujourd'hui, venez voir. Shalom, shalom à tous nos auditrices, auditeurs, internautes. Vous avez choisi certainement la bonne part et elle ne vous sera jamais arrachée. Ɖiɖe ɖagbe lɔ wɛ mi ɖe, bɔ énɛ́ lɔ yě ma ná yí sɔ́n mi sí kpɔ́n gbeɖé. Mi hwan gɔn bó dó ná nyǐ Oklúnɔ tɔn xá mì kpowun. Oya, oya. Loue le Seigneur, bénis son saint nom. Pour ta fidélité. Seigneur, tu es Dieu. Par ta fidélité. Tu es Dieu. Pour ta fidélité. Tu es Dieu. Si épreuve après épreuve, tu arrives à remonter. Les gens ont cru que tu es tombé et que c'est fini. Mais il a prévu un chemin pour toi que nul ne s'imagine. Dans la vallée des ténèbres, toi tu régneras. Et ton trône sera une source de lumière. Oui, j'y ai cru et il m'a comblé de ses grâces. Nɔví mɛ ɖé ma blɛ́ o, nu ɖé ma hú gán Jehova. Wọ́n ló jaja jí aná zé lindɔn tó sàmà wọ́ọ̀fì. Jesu ce. Apapa towe nɔ sɔ́ mì. Jehova ce. Jijɛ towe nɔ sɔ́ mì. Ìwé yeze. Apapa towe nɔ sɔ́ mì. Nɔví wá sɛ́ xá mì e. Jijɛ towe nɔ sɔ́ mì. Mɛ ɖé ma nɔ ylɔ́ mɛ ɖé d'é kɔn e. Apapa towe nɔ sɔ́ mì. Cóbɔ nyɛ ɖɔ wá dó nú xá mì nɔví. El Shaddai, El Alpha et l'Oméga. Si tu as choisi, ne détourne plus ton regard. Le diable te tentera par tous les moyens pour t'avoir. Maranatha. Xóɖɔtɛn e nɔ xɔ gbɛ nú lǐndɔ̌n lɛ́ɛ é nɛ́. Dieu Tout-Puissant, dans mon cœur considère. Et oui, amis auditrices, auditeurs, comme vous le constatez déjà, c'est par ce que nous introduisons la séquence de remerciement à Dieu par le fruit de nos lèvres. Nous allons élever notre voix pour dire merci à Dieu. Mais avant, écoutez cette parole des Saintes Écritures. Jésus a dit dans l'Évangile selon Jean chapitre 10, versets 10 à 11 : Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elle soit dans l'abondance. Je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Amen. Oui, le Seigneur Jésus-Christ a donné sa vie pour toi et pour moi à la croix de Golgotha. Oui, c'est une preuve d'amour envers toute l'humanité. Et quiconque croit en cette œuvre est délivré de la puissance du péché et de l'enfer. Bien-aimé, oh, veux-tu être ingrat envers cet amour ? Élève la voix et commence par bénir son saint nom. Regarde la souffrance qu'il a endurée à cause de toi. Oui, on l'a giflé. Son corps a été déchiré à cause de tes péchés, à cause de mes péchés. Parce que avant cette œuvre, avant ce sacrifice, lui-même l'a déclaré que le bon berger, ce qu'il peut faire, c'est de donner sa vie pour ses brebis. Oui, il l'a fait à la croix de Golgotha. Élève la voix et sois reconnaissant avec cette œuvre par des paroles de remerciement, mon frère, ma sœur. Jesu Kristi to xó ɖɔ to Wɛn Ɖagbe Johánu tɔn ota 10, afɔ 10 ɖé jɛ 11tɔ́ mɛ. Yě wlán ɖɔ: Ajotɔ́ ma wá ná dó fin nǔ, ná dó hu bó vá sú dó. Shigba nyɛ wá ná lɛ̌ngbɔ́ lɛ́ɛ ní dó tindo gbɛ. Yě ɖɔ ogbɛ to susu gégé mɛ. Nyɛ wɛ lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́ ɖagbe lɔ. Lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́ ɖagbe e nɔ zé ogbɛ étɔn jó ná lɛ̌ngbɔ́ étɔn lɛ́ɛ. Nǔgbó azɔ̌ énɛ́ wɛ Klísti yí wa ɖo sátín jí, ɖó ta towe mɛ, ɖó ta ce mɛ. Jezu yí gbe bó kú ɖó ta mǐtɔn mɛ, có mɛ yí wǎn ná. A ná nyí ma nyɔ́ ɖagbenɔ xlɛ́ azɔ̌ ɖaxó énɛ́ ɖě wa ɖo sátín jí wɛ. Yě tún tán dó nukún mɛ nɛ́, yě gba tó mɛ nɛ́, yě vún agbasalan étɔn ná ce wútu, ná towe wútu, bɔ mɛɖékpékpé ke yí se to avɔsísan énɛ́ mɛ, yě ná jó nylando étɔn lɛ́ɛ nɛ́, yě ná hwlɛ́ngán sɔ́n okú maɖókpodó sí. A jló ná nyí ma nyɔ́ ɖagbenɔ xlɛ́ azɔ̌ sátín tɔn énɛ́ wɛ a? Hun nu towe bó yí xógbe Nyi nyɔ́ ɖagbe kpɛ́ xlán Jǐxwéyɛxwe bó cɛ nǔ ɖɔ dó e jí, ná azɔ̌ ɖaxó énɛ́ ɖě wa ɖó ta towe mɛ. Dó kpɛ́ nɛ́ dó nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Oh mon Sauveur, éclatant de lumière, s'élèvera de son trône éternel. Au nom de Jésus, nous avons prié. Nous allons encore dire merci à Dieu. Je voudrais lire Romains chapitre 8, verset 37. Il dit : Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Amen. To nǔ éyɛ́ lɛ́ɛ kpó kpákpátá mɛ, mǐ hu ahwangbatɔ́ ɖó gbɔn éwɔ mɛ he yí wǎn ná mǐ dali. Klísu wɛ, éwɔ wɛ yí wǎn ná mǐ. Nǔgbó, gbɛninɔ tíntín ɖo gbɛ xóɖɔtɛn Maranata tɔn káká bó ɖó xwe 20. Mǐ hu ahwangbatɔ́ nǔgbó, axɔ́lúɖuta lɛ̌gba tɔn, é to jijɛ o vɔ̌. Alǐndɔ̌n lɛ́ɛ mɔ túnnɔte ná xwe 20. Có mɛ yí wǎn ná, un jló ɖɔ a ní nyɔ́ ɖagbe énɛ́ ɔ́ bó dó kpɛ́ ná Jǐxwéyɛxwe, ná alǐnnyánú xúhlɔ́n ɖɔ Wɛn Ɖagbe tɔn ɖě Klísu to zǐnzán sɔ́ xwe 20 ɖíe gbɔn azɔ̌watɔ́ xwé lɔ́ tɔn lɛ́ɛ, sɔ́ mɛ tíntán jí káká yi gǒdotɔ́ jí. Mawu hɛn mǐ bɔ mǐ hu ahwangbatɔ́, zě gbe ɖó aga bó dó kpɛ́ nɛ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Oui, nous sommes plus que vainqueurs. Depuis 20 ans, c'est le Seigneur qui l'a fait. Depuis le premier responsable jusqu'au dernier, c'est le Seigneur qui est en train d'œuvrer. Le royaume de Satan est dépeuplé pour la gloire du Christ. Oui, les âmes sont libérées, sauvées, délivrées. Oh, depuis 20 ans, le Seigneur est en train de faire une grande œuvre au travers de la radio Maranatha. C'est pourquoi, bien-aimé, élève ta voix et dis-lui merci pour cela. Au nom de Jésus, nous avons prié. Mɛ yí wǎn ná ce lɛ́ɛ to Oklúnɔ mɛ, ɖiɖée mi ko to ayi kpɛ́ go ɖó. Osun e basi osun ɖe dó vo ɖé ná mǐ ɖo xóɖɔtɛn Maranata tɔn, kpó ɖɔ ná hlán mi wú tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, ɖó osun e é basi osun kpɛ́dídó hlán Jǐxwéyɛxwe ná gbějízɔnlin xwe 20 tɔn sín azɔ̌ e Klúnɔ é to bibasi ɖó gbɔn Radio Maranata tɔn dali. É wɛ zɔ́n to xomɛhunhun ɖokpó énɛ́ lɔ́ mɛ, mǐ ná sɔ́ Mawuxó Jǐxwéyɛxwe tɔn dó kɔn dó kpɔ́ mɛ afɔ́nnu e. Mǐ ná xyá nǔ to òwe Salmu lɛ́ɛ tɔn, wěta 30tɔ́, afɔ 2 ɖó jɛ 7. Nǔ e jí mǐ jló ná lɛ́n tamɛ kpɔ́n dó wɛ: Jǐxwéyɛxwe lɔsú nɔ gblé xomɛ. É ná kpácá we ɖɔ a, yě to kpɛ́dídó ná Jǐxwéyɛxwe xweɖuɖu xó ɖɔ, bɔ mǐ ka sɔ́ ɖo xomɛgblé Jǐxwéyɛxwe tɔn dlɛ́n alɔ dó ya? Klúnɔ ná gɔ́ alɔ ná mi, xo dó mǐ to kɔgɔ́ ná mɛxó lɔ́ mɛ, a ná sɔ́ nyí donánɔ. Et oui, bien-aimés, comme vous le savez, ce mois de juillet est un mois spécial pour nous, ici à la radio évangélique Maranatha. Oui, un mois spécial, parce que Radio Maranatha célèbre ses 20 ans d'existence. C'est pourquoi nous allons toujours rester dans cette chaleur festive à l'honneur de l'Éternel Dieu pour méditer la parole ce matin. Aujourd'hui, nous allons lire Psaume chapitre 30, versets 2 à 7. Psaume chapitre 30, versets 2 à 7. Écoutons la lecture. Je t'exalte, ô Éternel, car tu m'as relevé. Tu n'as pas voulu que mes ennemis se réjouissent à mon sujet. Éternel mon Dieu, j'ai crié à toi et tu m'as guéri. Éternel, tu as fait remonter mon âme du séjour des morts. Tu m'as fait revivre loin de ceux qui descendent dans la fosse. Chantez à l'Éternel, vous qui l'aimez. Célébrez par vos louanges sa sainteté, car sa colère dure un instant, mais sa grâce toute la vie. Le soir arrivent les pleurs et le matin l'allégresse. Je disais dans ma sécurité, je ne chancellerai jamais. Amen. Bien-aimés amis auditrices, auditeurs, après avoir lu le psaume chapitre 30, versets 2 à 7, le thème de notre méditation s'intitule Dieu aussi se met en colère. Ah, oui, Dieu aussi se met en colère. Cela peut étonner quelqu'un ce matin, mais pourquoi encore ce thème au moment où nous sommes en train de célébrer les 20 ans d'existence de la radio ? Bien-aimé, reste câblé jusqu'à la fin et tu seras béni. Vous savez, auditrices, auditeurs, une vérité attire notre attention dans la lecture biblique d'aujourd'hui. C'est que Dieu peut se fâcher. Si ce n'était pas le cas, la Bible n'aurait pas dit, car sa colère dure un instant. Vous savez, dans Jérémie chapitre 25, verset 6, le prophète vient corroborer ce fait en disant que Dieu d'amour peut être provoqué à la colère. Ah, écoutez, il dit, n'allez pas après d'autres dieux pour les servir et pour vous prosterner devant eux. Ne m'irritez pas par l'ouvrage de vos mains et je ne vous ferai aucun mal. Alors, c'est seulement un faux docteur ou un faux prophète qui peut enseigner que Dieu est affectueusement saint et par conséquent, il ne peut être provoqué à la colère. Quand vous ne prenez pas Dieu et sa miséricorde à la légère et vous vous détournez sincèrement de vos voies mauvaises, il vous traitera comme si vous n'aviez jamais péché. C'est pourquoi Proverbes chapitre 28, verset 13 dit, celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Amen. Bien-aimés, n'oubliez pas, le thème de notre méditation, c'est bien sûr Dieu aussi se met en colère. Vous savez, quand Dieu est en colère avec un individu, ce dernier ne peut connaître la joie. Écoutez ce que dit Psaume 32, verset 10. Il dit, beaucoup de douleurs sont la part du méchant, mais celui qui se confie en l'Éternel est environné de sa grâce. Amen. Selon les Saintes Écritures, tout homme né d'une femme est condamné au chagrin jusqu'à ce que Jésus le rachète de la malédiction du péché. Ah oui, notre foi en l'œuvre de la rédemption, sans prendre à la légère celui qui l'a rendue possible, nous donnera droit à une joie indicible. Bien-aimés, quand notre relation est cordiale avec Dieu, nous pouvons dire avec assurance, à l'instar du psalmiste, le soir arrivent les pleurs à cause des événements de la vie et le matin l'allégresse. Amen. Vous savez, parfois, nous devons apprendre en tant que chrétiens à ne pas considérer certains événements de la vie. Même si tu pleures le soir, le matin arrive l'allégresse. C'est la raison pour laquelle l'apôtre Pierre nous exhorte à décharger sur lui de tous nos soucis, car il prend soin de nous. Amen. Bien-aimés, celui qui nous a fait la promesse de la joie pour le matin, il est fidèle. Oui, la joie viendra assurément. Je voudrais relire le verset 6 de Psaume 30 pour finir. Car sa colère dure un instant, mais sa grâce toute la vie. Le soir arrivent les pleurs et le matin l'allégresse. Amen. Mɛyíwǎnná ce lɛ́ɛ to Oklúnɔ mɛ, ɖiɖě un ko to tíntínmɛ ɖó hwenu e ná mǐ xyá wěsámi lɛ́ɛ tɔn, ota 30, afɔ 2 ɖó jɛ 7 gúdo, Tamɛ lɛ́nkpɔ́n xó e mǐ ɖe sɔ́ mɛ kpowun wɛ nyí ɖɔ Jǐxwéyɛxwe lɔsú nɔ gblé xomɛ, Jǐxwéyɛxwe lɔsú nɔ gblé xomɛ. Mɛ yí wǎn ná, tóɖómitɔ́, ní mi kpɔ́n owe Sámu lɛ́ɛ tɔn e mǐ xyá to afɔ́nnu é ota 30tɔ́ lɔ, é dó xyá mǐ agbawungba ɖɔ Jǐxwéyɛxwe lɔsú hɛn ná gblé xomɛ. Nyí é ma nɔ gblé xomɛ wɛ Wěwíwé ma gǎn ɖɔ xomɛgblé tɔn é nɔ tín ná sá ɖé. Hwenu e ná Jelemíya wɔ ja ɖiɖɔ gbé, ná ɖó dó xyá ɖɔ Jǐxwéyɛxwe wǎn yíyí é hɛn ná gblé xomɛ é nɔ gblé xomɛ gá. É ɖɔ: Mi ɖi ké, bó zé miɖée jó ná yɛhwe flínflín lɛ́ɛ bló. Mi ma sɛn yě bló, mi ma sɔ́ litayi ɖo nukɔn yětɔn bló. Mi ma yí nǔ e mi lɔsú yí alɔ mitɔn dó basí, dó fɔ́n aɖi xomɛgblé ce tɔn bló. Hwenɛ́nu, nyɛ ma ná wa onylan ɖé hlan dali mitɔn. Bónú é wá to mɔ̌, mɛ yí wǎn ná tóɖómitɔ́, nǔkplɔ́nmɛtɔ́ agɔ, yɛhwegán lǎlónɔ jɛ́n wɛ ná kplɔ́n mɛ ɖɔ Jǐxwéyɛxwe ɖagbe ɖagbe, wǎnyínɔ mɛ wiwe énɛ́ lɔ ɔ́, é ma gǎn gblé xomɛ; yě ma gǎn hɛn ɛ gblé xomɛ gbá. Mɛ yí wǎn ná, ní mi wá zé Jǐxwéyɛxwe kpódó lɛ̌blánú étɔn kpó ylɔ́ ɖɔ nǔ tata, bɔ mi ma lɛ́ kɔ sɔ́n ali gbígblé mitɔn lɛ́ɛ jí nǔgbó nǔgbó a, ní é ja bibasí gbé, é ná basí hlan we ɖi ɖɔ a ma tɛ wa nylá dó kpɔ́n gbeɖé títán nɛ́ a to bibasí nɛ́, ɖó é ná dɔn tó ná we syɛ́nsyɛ́n. Hwenu e ná owe Xówíwé tɔn ta 32, afɔ 13tɔ́ ja ɖiɖɔ gbé, é ɖɔ: Mɛ e cyɔ́n nǔ dó nylá dó étɔn, é ma ná wa ɖagbe kpɔ́n. Shigba mɛ e yí gbe bó gbɛ́ ɛ ɖ'ayǐ, é ná mɔ lɛ̌blánú yí. Nǔ e jí mǐ to tamɛ lɛ́n kpɔ́n dó wɛ: Jǐxwéyɛxwe lɔsú nɔ gblé xomɛ. Mɛ yí wǎn ná, ní Jǐxwéyɛxwe to xomɛ gblé dó gbɛtɔ́ ɖé go, súnnu kaví nyɔ̌nu ɖé go, mɛ énɛ́ ɔ́, é ná ba ayǎjɛ kpo gbídígbídí. Ayǎjɛ ná dɛn dó e, xomɛhunhun sín nǔ ɔ́, é ná dɛn dó e. Wú wɛ zɔ́n bɔ owe Sámu lɛ́ɛ tɔn ota 32, afɔ 10tɔ́ é ɖɔ: Awǔfiɛ́sa susu wɛ nyí mǐmá mɛ mɛ nylakan lɛ́ɛ tɔn. Shigba yěwu he gɔ́ adɔ dó Oklúnɔ go lɛ́ɛ, jɔmyɔ étɔn nɔ vun blá yě ní shɛ. Kɛ́ɖɛ́ ɖi ɖěe Wěwíwé lɛ́ɛ dó xyá mǐ ɖó, gbɛtɔ́ ɖé kpékpé ɖě yě ji sɔ́n nyɔ̌nu xomɛ, yě ko gblé hwɛ dó e, é ko tín hlán aɖǔkunkun kpóɖɔ nukúnbíá káká dó yi. Énɛ́ lɔ mɛ wɛ é ná te káká jɛ azǎn e gbe Jezu Klísu ná flí gɔ sɔ́n ɖɛxodó nylado tɔn mɛ. Hwenu e ná a yí se ɖó azɔ̌ ɖě Klísu wa ɖo satín jí mɛ, bó ma ylɔ́ ɖɔ nǔ tata, bɔ mɛ e ka sɔ́ wa azɔ̌ lɔ Klísu lɔ a ma sɔ́ dó vɔ̌ nɛ́ bó ylɔ́ wɔ̌sú ɖɔ nǔ tata, énɛ́ lɔ é ná hɛn we byɔ́ ayǎjɛ sísɔ́ sísɔ́ káká dó yi tɔn mɛ. Hú gǎn mɔ̌, mɛ yí wǎn ná, nyɛ nyí ɖɔ kancícá mǐtɔn kpódó Jǐxwéyɛxwe kpó é víví é nyɔ́ kpɔ́n. Mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ kpódó adɔgbígbó kpó, tɛ́ Sámu kantɔ́ ɖɔ: Avǐ nɔ wá to hwe j'ayǐ ná tukla gbɛmɛ tɔn lɛ́ɛ wútu. Shigba afɔ́nnu wú ɔ́, nǔkiko nɔ tíin ní shɛ. Énɛ́ lɔ wɛ zɔ́n bɔ apɔ́stéli Pita ɖo wě ɖe xá mǐ ɖɔ mǐ ní bɛ́ lɛ̌nkpɔ́n mǐtɔn magbɔjɛ́ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó dó e jí, ɖó é wɔ to nukún kpé mǐ go. Mɛ yí wǎn ná ce, mɛ e dó kpa ɖo ayǎjɛ ná tín ɖo afɔ́nnu, ayǎjɛ ná wá to afɔ́nnu, ní a tlɛ ví avǐ káká bó ɖó dɔ́ bó fɔ́n lɔ, gbejínɔtɔ́ wɛ. Ní ayǎjɛ ma ná tín ɖo afɔ́nnu gbɛ towe tɔn, é ma ná ɖɔ nǔgbó, ayǎjɛ lɔ, é ná wá dandan mɛ, é ma to nǎ gɔn. Ní shɛ, mi gbɔ má gɔ xyá owe Sámu lɛ́ɛ tɔn ota 30 afɔ 6tɔ́ lɔ. É ɖɔ: Ná xomɛgblé tɔn tín ná sá ɖé, shigba jɔmyɔ étɔn ná gbɛninɔ hwekpókpónu tɔn. Avǐ nɔ tín to hwe j'ayǐ, shigba nǔkiko nɔ wá to afɔ́nnu. Klúnɔ ní dó ná xó étɔn. Zě gbe towe ɖó aga bó dó kpɛ́ ná Jǐxwéyɛxwe, ná xó ɖě a se to afɔ́nnu é, adɔkun ɖě a mɔ yí d'é mɛ. Dó kpɛ́ nɛ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Élève ta voix et dis merci à Dieu par rapport à cette parole que tu as entendue, cette exhortation que tu as suivie ce matin, la bénédiction, la révélation que tu as reçue. Dis-lui merci au nom de Jésus. Fífó nú we Aklúnɔ. Gigo nú we Mawu ce. Au nom de Jésus, nous avons prié. Bien-aimés, ce matin, nous allons prier. Mais avant, le Saint-Esprit me convainc que le miracle de certaines personnes tarde parce qu'ils ont provoqué sur eux-mêmes la colère de Dieu. Gbɛtɔ́ susu, azɔnjáwǔ yětɔn, é to hwenu gbɔ, ɖó yě wú lɔsú wɛ to xomɛgblé Mawu tɔn dɔn dó yěɖée jí. Bóyá xó ɖiɖe wɛ, bɔ a ɖó mǐmá d'é mɛ. Bóyá òbó, ká ɖé wɛ a zé hwlá. A nyɔ́ ɖɔ alɔkɛ́ ɖiɖa wɛ ɖo alɔ ná we. A nyɔ́ ɖɔ célu, parfum, nǔsísá énɛ́ wɛ mɛ nyí tata. A to linlin ɖɔ mí ná gɔ́ alɔ ná Mawu. A hɛn a lɛ́n vɔ́ jɔ sún mɛ afɔ́nnu é. Comme je le disais tantôt, le miracle de certaines personnes tarde parce qu'ils ont provoqué sur eux-mêmes la colère de Dieu. Peut-être c'est l'avortement. Pour d'autres, c'est un gris-gris, un calebasse qu'il a caché, une bague mystique que tu portes. Tu sais bien que la pommade, la crème que tu utilises pour ton corps, ce parfum n'est pas ordinaire. Tu penses aider Dieu comme cela. Certains avalent même des cauris. Ça aussi, c'est biblique. Ah non, non, non. Ton exaucement sera comme une goutte d'eau. Mɛɖé lɛ́ɛ, akwɛ́kún wɛ yě mi. Un ja énɛ́ lɔsú ɖo Bíbélì mɛ ga wɛ. Ah gbeɖé gbeɖé. A ma nywɛ́, énɛ́ lɛ́ɛ, é ná zɔ́n bɔ gblɔ́ndó ɖɛ towe lɛ́ɛ tɔn, é ná tɛ yi ɖi ɖěe osin nɔ kun ɖó téwún téwún. Lɛ̌n vɔ́ jɔ sún mɛ, wǎ Jezu ɖe. Ylɔ́ afanumɛ Jiwheyɛwhe tɔn lɛ́ɛ, yě ná ɖe wě xá we. Repens-toi, abandonne ces choses et viens à l'Éternel Dieu. Rapproche-toi des hommes de Dieu. Ils pourront t'aider. Que le Seigneur nous bénisse. La première requête de prière, nous allons lire dans Psaume chapitre 30, verset 6. La partie A. Ɖɛgó tintan lɔ, mǐ ná xyá to Wěsámu lɛ́ɛ tɔn ota 30, afɔ 6, akpáxwé tintan lɔ wɛ mǐ ná xyá. Étɛ́ wɛ é ɖɔ? Ɖó xomɛgblé tɔn nɔ tíin ná osaa ɖé, car sa colère dure un instant. Tu vas élever ta voix pour prier. Tu vas dire, par les mérites du sacrifice de Jésus à la croix, ô Dieu, mets fin à ta colère sur ma vie. A nǎ ɖɔ ɖó gbɔn jlɔ́jɛ he mɔ yí ɖó gbɔn avɔsísá Klísu tɔn ɖo satín jí. Ó Jiwheyɛwhe, ɖǒ alɔ te ná xomɛgblé towe ɖo gbɛ ce jí, to afɔ́nnu e dó lɛ̌blánu xyá mì. Zě gbe ɖó aga bó xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Nado nú we hwɛhwɛ nyɛ ná dó. Nú nǔɖé a wa nú mì lɛ́ɛ bǐ. Hwɛhwɛ nyɛ ná dó. Hwɛhwɛ nyɛ ná dó nú we. Hwɛhwɛ nyɛ ná dó. Nú nǔɖé a wa nú mì lɛ́ɛ bǐ. Au nom de Jésus, nous avons prié. Le papa qui est fâché contre son enfant, je dis bien son enfant, ce n'est pas pour le tuer, non. Baba ɖé gblé xomɛ dó vǐ étɔn go, é mɛ nyí nǎ dó hu vǐ lɔ wɛ nɛ́. Lala, jlɔ́jɛ tíin ná we. A nǎ zé gbe dó aga bó ná xo ɖɛ to afɔ́nnu e ná gbigbɔ ce kpo to te wútu. Un lɛ́ kɔ wá satín Jezu Klísu tɔn gɔ́n, gbɔn yǐse dali. Nǔ e mɛ un ko ɖó alɔ dó lɛ́ɛ, ofɛ́nú osunú ɖě mɛ un ko ɖó alɔ dó, bɔ énɛ́ lɔ ma kpa gigo ná Jiwheyɛwhe. Ɖagbe ɖě hun Jezu Klísu tɔn hɛn wá ná mi, ní sú hwɛ ná mi ɖo afɔ́nnu e. Nǔ e mɛ un ko ɖó alɔ dó, bɔ é zɔ́n bɔ Mawu Otɔ́ ce ɖo xomɛ gblé dó go mì. Jlɔ́jɛ ɖě tíin to hun Jezu Klísu tɔn mɛ, ní sú hwɛ ná mi ɖo afɔ́nnu e. Xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Tu vas élever ta voix pour prier. Parce que je vis encore, je reviens à la croix de Jésus par la foi. Toute compromission dans laquelle je me suis mise et qui n'honore pas le nom du Seigneur. Oh, ce matin, les mérites du sang de Jésus me justifient ce matin. Seigneur, reprends-moi dans ta grâce. Élève la voix et prie au nom de Jésus. Parle à Dieu, Seigneur, redonne-moi la joie du salut. Oklúnɔ e, bɔ ayǎjɛ hwlɛngán tɔn ná mì. Bien-aimé, sois sincère au moins avec toi-même. Có nyí nǔgbónɔ xlán ɖě we bó. Jlɔ́jɛ ɖě tíin ɖo hun Jezu tɔn mɛ ní su hwɛ ná mì ɖo afɔ́nnu é, ɖɔ xó ná Aklúnɔ. Gigo nú we, Mawu ce. Gigo nú we, Emmanuel. Nunu ɖe a wá nú mǐ lɛ́ɛ bǐ. Gigo nú we, Aklúnɔ. Gigo nú we, Mawu ce. Gigo nú we, hwlɛngántɔ́ ce. Nunu ɖe a wá nú mǐ lɛ́ɛ bǐ. Au nom de Jésus, nous avons prié. Notre thème de ce matin s'intitule Dieu aussi se met en colère. Xóta mǐtɔn nyí ɖɔ Jǐxwéyɛxwe lɔsú nɔ gblé xomɛ. Tu vas prier. Seigneur, préserve-moi des actes qu'un homme peut poser pour provoquer ta colère sur lui-même. Préserve-moi de cela. Saint-Esprit, viens à mon secours. Élève la voix et prie au nom de Jésus. A nǎ zé gbe towe ɖó aga bó ná xo ɖɛ. Oklúnɔ e, afɔɖiɖe ɖě gbɛtɔ́ nɔ ɖe, bó ná nɔ dɔn xomɛgblé Mawu tɔn ɖó éɖée jí. Hwlǎ mì sɔ́n afɔɖiɖe énɛ́ mɛ. Hwlǎ mì sɔ́n walɔ énɛ́ mɛ. Gbigbɔ we wǎ ná alɔgɔ́ ce. A ɖike nǔ walɔ ɖě ná hɛn mì dɔn xomɛgblé Mawu tɔn ɖó ɖěe jí bló. Xo ɖɛ lɔ ɖo nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Xo ná ovǐ towe, asú towe, asi towe. Xo ɖɛ lɔ, prie pour ton enfant, prie pour ta femme, pour tes enfants, pour ton mari. A wá zé hwiɖée sɔ́ xlɛ́ mì. A húzú hwlɛngántɔ́ ce. Gigo nú we, Aklúnɔ ce. Kpɛ́ wɛ nyɛ ná dó. Kpɛ́ wɛ nyɛ ná dó nú we. Kpɛ́ wɛ nyɛ ná dó. Nunu ɖe a wá nú mǐ lɛ́ɛ. Au nom de Jésus, nous avons prié. Écoutez ce que dit la parole. Joël chapitre 2, verset 25. Il dit : Je vous remplacerai les années qu'ont dévorées la sauterelle, le jélek, le hasil et le hasam, ma grande armée que j'avais envoyée contre vous. Ah. Donc cela veut dire qu'il fut un temps où Dieu lui-même a envoyé les dévoreurs. Mais comme sa colère dure un instant, il a dit qu'il y aura un remplacement de ces temps de misère, de pauvreté, de maladie, de souffrance, de difficulté. Alléluia. Be jlɛ̌ ɖé tíin bɔ Jǐxwéyɛxwe lɔsú wɛ dó nǔ vǎsúɖótɔ́ lɛ́ɛ xlán mɛ énɛ́ mɛ. Ná xomɛgblé tɔn ka nɔ tíin ná sa ɖé wútu. É wá ɖo xó ɖɔ fí din ɖɔ mì ná ɖyɔ́ hwenu gbígblé, hwenu awǔfyɛ́sa tɔn ɖě a mɔ lɔ, mì ná ɖyɔ́ ɛ ná we. Awǔtu sín hwenu lɔ, yajiji, hɛ̌n tɔn lɔ, mì ná ɖyɔ́ hwenu lɔ ná we. Otɔ́ ɖagbenɔ wɛ. Seigneur, c'est ta parole qui l'a dit. Accomplis-le dans ma vie. Que mes temps de souffrance soient changés en allégresse. Que mes temps de pleurs soient changés en joie. Remplace cette pauvreté par la richesse pour moi. Élève la voix et prie au nom de Jésus. A nǎ zé gbe towe ɖó aga bó ná xo ɖɛ. Klúnɔ, ɖěe xó towe ɖɔ ɖó, wǎ hɛn cɛ dó gbɛzán ce mɛ. Ɖyɔ́ hwenu avǐ tɔn ná mì. Ɖyɔ́ hwenu avǐ tɔn zun nǔkiko ná mì. Ɖyɔ́ hwenu axɔ́ tɔn zun adɔkun ná mì. Hɛn xó towe cɛ ɖó gbɛzán ce mɛ. Xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Je t'adore. Tu es là, présent parmi Au nom de Jésus, nous avons prié. Écoute encore la parole de Dieu. Psaume chapitre 32, verset 10, la partie B dit ceci : Mais celui qui se confie en l'Éternel est environné de sa grâce. Amen. Mɛ e gbó adɔ dó Jiwheyɛwhe mɛ, jɔmiɔn étɔn nɔ vun blɛ́, é nɔ cyɔ́n ɛ. Amen. Voici la prière. Seigneur, je remets ma confiance en toi. Que ta grâce libère mes finances ce matin. Que ta grâce, oh Dieu, saisisse ma vie, saisisse mon âme. Fais quelque chose de nouvel dans ma vie. Élève la voix et prie au nom de Jésus. Ɖɛ e a jló ná xo ɖíe. Oklúnɔ e, un gɔ adɔgbígbó ce zé dó yɛ mɛ afɔ́nú e, jɔmiɔn towe ní tún kan ná akwɛ́zinkan ce, akwɛ́zinkan ce ní tɔ́n sɔ́n kanlinmɔgbénu. Jɔmiɔn Mawu tɔn e, zé gbɛ ce dó ɖo afɔ́nú e, zé alǐndɔn ce dó. Jɔmiɔn Mawu tɔn e, wǎ dó nǔ yɔ̌yɔ́ ɖé sin ɖo gbɛ ce mɛ. Xo ɖɛ lɔ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Je t'adore. Tu es là, tu restaures les cœurs brisés. Je t'adore, je t'adore. Tu es là, transformant nos vies. Je t'adore. Je t'adore. Tu ferais un chemin, opères des miracles, tu tiens tes promesses, lumière dans les ténèbres. Mon Dieu, c'est ce que tu es. Oh oui, tu ferais un chemin, opères des miracles, tu tiens tes promesses, lumière dans les ténèbres. Mon Dieu, c'est ce que Au nom de Jésus, nous avons prié. Écoute ce que dit Ésaïe chapitre 35, verset 10. Ésaïe sín wěta 35, afɔ 10tɔ́. Les rachetés de l'Éternel retourneront. Ils retourneront à Sion avec chant de triomphe et une joie éternelle couronnera leur tête. L'allégresse et la joie s'approcheront. La douleur et les gémissements s'enfuiront. Amen. Mɛ flígɔ Oklúnɔ tɔn lɛ́ɛ ná lɛ́ kɔ gɔ́. Yě ná yi Ziɔ́ni mɛ kpódó hangbe lélɛ́ ahwangba tɔn kpó. Ayǎjɛ maɖókpodó ná sɔ́ nyí jɛ̌gbákún to ta ná yě. Ayǎjɛ kpódó xomɛhunhun kpó ná dɔn sɛkpɔ́ mi. Awǔfiɛ́sa kpódó aɖǔkúkú kpó ná hɔn dɛn dó we. Ní shɛ, ɖɛ e a jló ná xo ɖíe: A nǎ ɖɔ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Awǔfiɛ́sa kpódó aɖǔkúkú ɖě azětɔ́ lɛ́ɛ ɖo glɔ́ ná, ɖě mɛ nylakan lɛ́ɛ ɖo glɔ́ ná, bó ɖo xúhlɔ́n ná ɛ ɖo gbɛ ce mɛ, ɖo nǔ e mɛ gbɔn ɖe asúdídáxó ce mɛ, aɖǔkúkú ɖě mɔ un ɖe, un ɖe gbe ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ, tɔ́n sɔ́n gbɛzán ce mɛ. Jiwheyɛwhe ko ɖe gbe ɖɔ mi ná hɔn dɛn dó mì. Ohun Jezu tɔn ní zé kíklán dó cɛ́cɛ́ nyɛ kpódó awǔfiɛ́sa tɔn kpó. Ohun Jezu tɔn ní zé kíklán dó nyɛ kpódó aɖǔkúkú kpó ɖo asúdida li ɔ́ jí. Aɖǔkúkú ɖo hɛndówá ce mɛ. Ohun Jezu tɔn ní klán mǐ ɖo afɔ́nnu e. Xo ɖɛ lɔ́ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Tu vas prier : Seigneur, toute douleur, tout gémissement provoqué par les sorciers, par les méchants, dans ma vie, dans ma situation matrimoniale, dans mes finances, j'ordonne au nom de Jésus, sortez de ma destinée. Oui, Dieu a dit, vous allez fuir loin de moi. Sang de Jésus, sépare-moi des gémissements, sépare-moi des douleurs. Élève la voix et prie au nom de Jésus. Parle, parle, bien-aimé. Que la joie et l'allégresse s'approchent de moi, siègent en moi, dans mon foyer, dans ma vie, dans mon entreprise. C'est la parole de Dieu. Que cela soit ainsi. Parle, parle. Ɖɔ xó ná Klúnɔ, ayǎjɛ kpódó xomɛhunhun kpó ní dɔn sɛkpɔ́ mì ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ, ní syɛ́n ayǐ ɖo gbɛzán ce mɛ. Ayǎjɛ kpódó xomɛhunhun kpó, oxó Mawu tɔn wɛ ɖɔ mɔ̌. Wǎ syɛ́n ayǐ ɖo xwédo ce mɛ, wǎ syɛ́n ayǐ ɖo gbɛ ce mɛ, wǎ syɛ́n ayǐ ɖo azɔ̌nkpá ce mɛ. Ayǎjɛ wɛ nyí ce, ɖɔ xó ná Klúnɔ. Mon Dieu, c'est ce que tu es. Alléluia. Tu ferais un chemin, opères des de Jésus, nous avons prié. Tu vas encore prier. Seigneur, fais que la matinée de ma joie vienne maintenant même. Car les pleurs étaient là le soir. La matinée de joie apparaît maintenant. Au nom de Jésus-Christ, élève la voix et prie. A sɔ́ vɔ́ xo ɖɛ. Oklúnɔ e, afɔ́nnu ayǎjɛjɛ tɔn ní tɔ́n jɛ gbonu gan nyi wéye mɛ. Un ko ví avǐ ɖo hwe j'ayǐ. Afɔ́nnu ayǎjɛjɛ tɔn ní tɔ́n ɖo nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Xo ɖɛ lɔ bó ɖɔ xó ná Oklúnɔ towe. Tu pourvois ton esprit. Je m'ouvre totalement à toi. Seigneur, tu pourvois le feu. Me voici en sacrifice. Tu pourvois ton esprit. Je m'ouvre totalement à toi. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi. Remplis-moi, Dieu. Au nom de Jésus, nous avons prié. Voici une autre phase de la prière. Tout homme fort, toute entité qui dit : non, sa joie matinale ne doit pas venir. Comme c'est le soir qui est pour les pleurs, prolongeons-lui donc cela. Tu vas dire : toute opposition à l'apparition de ma joie, bras de l'Éternel, abats-les ce matin. Élève la voix et prie au nom de Jésus. A xo ɖɛ din bó ná ɖɔ: Oklúnɔ, xúhlɔ́nnɔ ɖé kpékpé, acɛkpikpa fígángán ɖé kpékpé ɖě to ɖiɖɔ ɖɔ ayǎjɛ afɔ́nnu ce tɔn ma ná tɔ́n, é ma ná wá. Ɖɔ ɔn, ɖó ná hwe j'ayǐ wú ɔ́, avǐ wɛ nɔ tín ɖo hwe j'ayǐ wútu. Mǐ ní gbɔ bó dlɛ́n asá ná hwe j'ayǐ étɔn ní ɖo avǐ lɔ ví bó. A nǎ ɖɔ: tasɔ́mɛtɔ́, agɔjɛdótɔ́ afɔ́nnu ayǎjɛ ce tɔn go lɛ́ɛ kpó kpákpátá, alɔ Mawu tɔn ní hɔ́ yě li ayǐ ɖo afɔ́nnu e, alɔ Mawu tɔn ní ká ta yě. Xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Remplis-moi, Dieu. Yi nukɔn ɖo ɖɛ lɔ mɛ. Ɖɔ ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Ayǎjɛ ce afɔ́nnu tɔn ní zlɔ́n tɔ́n ta é ɖíe hwe. Tɔ́n sɔ́n nǔglɔ́ hwihwlátɛn towe. Parle à Dieu. Parle à Dieu. Mon allégresse matinale apparaisse maintenant. Sors de ta cachette, comme le soleil apparaît. Prie, prie, bien-aimé. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi, Dieu. Remplis-moi. Au nom de Jésus, nous avons prié. Bien-aimés, la Bible dit : le soir arrivent les pleurs et le matin l'allégresse. L'allégresse matinale, la joie matinale, c'est que toi qui as gagné de l'argent par ton travail, par ton commerce ou un marché il y a longtemps, c'est le moment où tu diras : Alléluia. Ah, depuis j'espérais cela, mais Jésus-Christ me l'a donné ce matin. Cela va se passer au nom de Jésus. Ayǎjɛ afɔ́nnu tɔn, un ɖɔ wɛ nyí ɖɔ yɛ mɛ e ko mɔ azɔ̌ bó wa azǎn odɛn, a wa ajɔ̌ bó ɖu ale, xwe o yi dó, sun o yi dó, a nǎ ké aleluya zaanɖé din, ɖó a nǎ ɖɔ: A, un ko ɖo nukún ɖó é dɛn mɔ̌, amɔ̌ wú ɖíe Jezu zé dó alɔ ce mɛ afɔ́nnu e, é ná jɔ dó mɔ̌ ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Wezun a nǎ zé gbe dó aga bó ná xo ɖɛ, a nǎ ɖɔ: Gbigbɔ wíwé, nyɛ sú un jló ná ɖu vǐví ayǎjɛ he azɔ̌njáwǔ nɔ hɛn wá ná mɛ. Yǐ nǔjíkpíkpé towe, bó dó hɛn mì byɔ́ ayǎjɛ ɖě azɔ̌njáwǔ nɔ ná mɛ mɛ. Xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Tu vas prier. Saint-Esprit, je veux vivre aussi la joie du miracle. Par ta souveraineté, amène-moi à vivre la joie qu'accorde le miracle. Amène-moi à vivre la joie du miracle par rapport à ma situation matrimoniale, par rapport à mes finances, par rapport à mes enfants, par rapport à mon foyer. Élève la voix et prie au nom de Jésus. Ayǎjɛ ɖě azɔn jɛ wú nɔ hɛn wá ná mɛ. Ɖó gbɔn xwédo ce tɔn dali, azɔ̌nkpá ce, asúxɔ ce tɔn dali, sísí adɔ tɔn, gbɔn kúnnuɖewéma yíyí dali. Gbigbɔ Wée hɛn mì byɔ́ ayǎjɛ azɔn jɛ wú tɔn mɛ. Xo ɖɛ lɔ ɖo nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Jusqu'à ce que je déborde, jusqu'à ce que je déborde, oh, remplis-moi. Je veux plus de toi, jusqu'à ce que je déborde, jusqu'à ce que je déborde. Remplis-moi maintenant, Seigneur. Je veux plus de toi, jusqu'à ce que je déborde, jusqu'à ce que je déborde. Remplis-moi. Je veux plus de toi, jusqu'à ce que je déborde, jusqu'à ce que je déborde. Remplis-moi. Je veux plus de toi. Au nom de Jésus, nous avons prié. Écoutez ce que dit la parole. Psaume 32, verset 10a. Beaucoup de douleurs sont la part du méchant. Awufiɛsawu, vívɛ́ sise mimɔ susu wɛ nyí mǐmá mɛ mɛ nylakan tɔn. Ní shɛ. Voici la prière que nous allons faire. Au nom de Jésus, tout méchant derrière ma vie, derrière ma destinée, tout méchant derrière mon mariage, Saint-Esprit de Dieu, récompense-le ce matin. Qu'il reçoive sa part de douleur au nom de Jésus. La douleur qu'il recevra pour m'abandonner, pour m'oublier, que cela entre dans sa vie ce matin. Ça va se passer. Prie au nom de Jésus-Christ. A nǎ zé gbe dó aga bó ná xo ɖɛ. Gbɛtɔ́ nylakan ɖé kpékpé ɖě ɖo gǒdo ná gbɛzán ce, hɛndówá ce, asúdida, asidida xó ce, mɛ nylakan ɖě ɖo do kún dó glɔ́ ná mì zǎn kpódó klé kpó. Gbigbɔ Wée, sú azɔ̌nxó etɔn e afɔ́nnu é. Yɛ́ wú mɛ e jló ná ɖó mì xovɛ́ lɛ́ɛ. Gbigbɔ Wée, sú azɔ̌nxó e yě afɔ́nnu é. Awufiɛsa, oyajiji ɖě ná byɔ́ gǒ étɔn mɛ bɔ é ná nɔ wɔn jǐgo mì, é ná nɔ ɖi alɔ sɔ́n xó ce mɛ. Ní byɔ́ gbɛzán étɔn mɛ afɔ́nnu é. Nɔví, é ná jɔ. Xo ɖɛ lɔ ɖo nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Je n'irai nulle part sans toi. Saint-Esprit. Je dépends tellement de toi. Saint-Esprit. Manifeste-toi. Saint-Esprit. Oh, manifeste-toi. Saint-Esprit. Je n'irai nulle part sans toi. Saint-Esprit. Je dépends tellement de toi. Saint-Esprit. Oh non, je ne bougerai pas jusqu'à ce que tu te révèles. Au nom de Jésus, nous avons prié. Bien-aimé, écoute la parole de Dieu. Galates chapitre 5, verset 10. Wě Galatia lɛ́ɛ tɔn ta 5 afɔ 10. La parole déclare : J'ai cette confiance en vous, dans le Seigneur, que vous ne penserez pas autrement. Mais celui qui vous trouble, quel qu'il soit, en portera la peine. Un wá dɔn dó mi go ɖo Oklúnɔ mɛ, ɖɔ mi ma ná lɛ́n nǔ agɔvonɔ ɖé wá, mi ma ná ɖó linlɛn agɔ ɖé vo wá. Shigba, mɛ e ɖo wúwlú mi bó ɖo ya dó ná mi, nǔɖékpékpénɔ ɖě nyí, é ná ji ya étɔn. Ɖɛ xo gbé a ja din ɖíe, ɖǒtó ɖɛ lɔ. Kúwlɔ́nnɔ ɖé kpékpé ɖo agbègbè ɖě jí un ɖe, ɖo kɔ́ ɖě mɛ un ɖe, ɖo famille ce mɛ, ɖě yí azɔ̌ nylankan, wúwlú dó gbɛ ce mɛ tɔn, wúwlú dó akwɛ́zinkan ce mɛ, azɔ̌nkpá ce mɛ. Alɔ Mawu tɔn ní jɛ é go ɖo afɔ́nnu é. Alɔ Mawu tɔn ní yí wa dó azɔ̌ mɛ. Xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Tu vas dire au nom de Jésus, l'homme fort dans ce quartier, dans ma famille, qui a reçu la mission de troubler mes entreprises, ma vie, mon foyer, que le bras de l'Éternel le prenne en charge ce matin. Élève la voix et prie au nom de Jésus. Alléluia. Oh, je te réclame. Alléluia. Alléluia. De mon cœur jaillissent des fleuves d'eau vive. De mon cœur débordent des fleuves d'eau vive. De mon cœur jaillissent des fleuves d'eau vive. De mon cœur déborde, de mon cœur déborde, de mon cœur jaillissent des fleuves d'eau vive. Plus de toi, de mon cœur déborde des fleuves d'eau vive. Au nom de Jésus, nous avons prié. Bien-aimés dans le Seigneur, je voudrais vous demander une prière d'intercession. Deux, j'allais dire. Premièrement, tu vas élever ta voix et prier pour ces foyers qui ont besoin d'enfants, filles comme garçons, des jumeaux, des jumelles. Seigneur, prends ce 20e anniversaire de la radio Maranatha pour marquer la vie de ces foyers, pour que ce 20e anniversaire soit inoubliable dans leur vie. Que ces entrailles s'ouvrent maintenant, qu'elles conçoivent au nom de Jésus-Christ. Élève la voix et prie au nom de Jésus. A zé gbe towe ɖó aga bó ná xo ɖɛ. Oklúnɔ e, ɖo xwekpéxwe 20tɔ́ ɖě xóɖɔtɛn Maranata tɔn ɖo ɖuɖu, xwédo ɖě ɖo vǐ dín sín adɔ tɔn dín lɛ́ɛ, azɔn já wǔ vǐ tɔn ɖě azǎn e ma ná nyí winwɔn, sunzán e ma ná nyí winwɔn ná é kpɔ́n gbeɖé. Klúnɔ e, wǎ yi bó dó ná yě vǐ súnnu, yǐ sun e dó hun adɔ nɛ́, yǐ sun e dó dó nǔkiko ná xwédo lɔ, xo ɖɛ ɖo nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Nulle part sans toi. Tu es tout pour moi, Saint-Esprit. Je dépends tellement de toi. Je ne suis rien sans toi. Alléluia. Je n'irai nulle part sans toi. Digne de gloire. Je dépends tellement de toi. Inonde-moi, Esprit de Dieu. Je n'irai nulle part sans toi. Alléluia, alléluia. Je dépends tellement de toi. Ma source de vie, c'est toi, Esprit de Dieu. Je n'irai nulle part sans toi. Digne de gloire, mon amour. Je dépends tellement de toi. Je n'irai Au nom de Jésus, nous avons prié. Bien-aimé, tu vas encore prier pour tout le personnel de la radio Maranatha. Je ne voudrais pas te donner une prière spéciale à ce sujet, mais du plus profond de ton cœur, bénis la vie du personnel de la radio. Demande l'onction de Dieu sur leur vie. N'oublie pas, celui qui arrose sera arrosé. Élève ta voix et bénis le personnel de la radio au nom de Jésus. A zé gbe towe ɖó aga din bó ná xo ɖɛ. Mǐ ɖo xwe 20tɔ́ ɖu ɖo xóɖɔtɛn Maranata tɔn. Un jló a ní hun nu towe bó byɔ́ nǔ ɖagbe ɖó azɔ̌watɔ́ xóɖɔtɛn Maranata tɔn lɛ́ɛ sín gbɛzán mɛ. Xwédo yětɔn, vǐ kpódó asi kpó, xwe e ɖo nukɔn bó ja lɛ́ɛ, amisísá yɔ̌yɔ́, gbɔdémɛ yɔ̌yɔ́, awɔn jí é go bló mɔ̌. Mɛ e hú sin ná mɛ, yě ná hú sin ná wɔ̌sú. Zě gbe dó aga, bó dó ná gbɛzán azɔ̌watɔ́ xóɖɔtɛn Maranata tɔn lɛ́ɛ. Xo ɖɛ lɔ to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Je n'irai nulle part sans toi. Je dépends tellement de toi. Alléluia. Digne de louange. Ta présence fait tomber, oh, ta pluie, qu'elle envahisse. Au nom de Jésus, nous avons prié. Mi gbɔ ná mǐ ní xo ɖɛ. Jǐxwéyɛxwe axɔ́lú ɖaxó, gigo ná nyǐkɔ towe to lɔ̌n lɛ́ɛ mɛ. Yǐ okpɛ́ bó yí kpikpa mǐtɔn. Klúnɔ, un dó kpɛ́ ná azɔ̌ ɖě a sɔ́ wa ɖo afɔ́nnu é. Gbigbɔ wiwe e, un wá gɔ deví súnnu deví nyɔ́nu énɛ́ lɛ́ɛ jó dó alɔ towe mɛ. Jɔmyɔ towe ní su ɖo gbɛzán yětɔn mɛ. Đěe yě ɖo ayǎ jɛ, bó ɖo kpɛ́ dó ná Jǐxwéyɛxwe kpódó mǐ kpó ɖó. Mawu ɖě nɔ wa nǔ yɔ̌yɔ́ ná mɛ. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ, nǔ yɔ̌yɔ́ ní jɔ ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. Ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ, un xo ɖɛ, yɛ mɛ ma ɖó azɔ̌, olɔ̌n hun azɔ̌ li ɔ́ ná we, ajɔ̌ sín hɔn hun ná we. Nukɔn yi byɔ́ ajɔ̌kpá towe mɛ, nukɔn yi byɔ́ azɔ̌kpá towe mɛ, gbɛzán towe ɖó nukɔn yi to nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Mawu ayǎjɛ e, wǎ kɔn ayǎjɛ dó mɛ towe lɛ́ɛ mɛ ɖo nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Yɛ mɛ e nyí ɖɔ a ɖo awútu ɖé jɛ, dɔndónú awútu lɔ́ tɔn ní wlé myɔ ɖo nyǐ Jezu Klísu tɔn mɛ. Xúhlɔ́n fɔ́nsɔ́nkú tɔn ní tún we dó te. Gbɛzán ɖě ó ba ayǎjɛ kpó é dɛn, azɔ̌nkpá ɖě ó ba ayǎjɛ, nǔkiko sín nǔ kpó é dɛn, azɔ̌nkpá ajɔ̌kpá ɖě ma sɔ́ mɔ nǔkiko sín nǔ lɛ́ɛ, un xo ɖɛ ɖo nyǐ Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn mɛ. Alɔ Klúnɔ tɔn ní cí te ná hwlɛngán mitɔn. Un wá ɖo ɖɛ xo ná ajɔ̌watɔ́ ɖě ɖo axi mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ alɔkpa alɔkpa, bɔ yě yí azě ɖó ɖo ahwan tɔ́n mì, yě yí obǒ osin nylakan ɖé bó ɖó ɖo ahwan tɔ́n mì. Égbé é wɔ, ohun Jezu tɔn hɛn bǒ lɔ́ sín acɛ gbélé. Avɔ̌sísá nylakan ɖě e bɛ́ yi ɖó ta towe mɛ, tout sacrifice nocturne en ton nom. Et c'est cela qui est à la base de ce ralentissement financier. Que le sang de Jésus annule son effet, son pouvoir est anéanti de ta vie, de ton commerce, au nom de Jésus. Je parle dans ta vie, par la puissance du Saint-Esprit de Dieu, que les bonnes choses reviennent s'installer en toi au nom de Jésus. Saint-Esprit de Dieu, je te recommande tous ces amis, auditrices, auditeurs, internautes, ceux qui nous écoutent sur Internet, un peu partout dans le monde, que la grâce de Dieu vous environne au nom de Jésus et que la puissance du Saint-Esprit vous amène dans des percées surnaturelles au nom de Jésus-Christ. Tout démon qui perturbe votre vie, tout démon qui perturbe vos finances, tout démon qui perturbe l'accomplissement de ta destinée, soit foudroyé au nom de Jésus-Christ. Reçois ta restauration et que la joie, l'allégresse siègent dans ta vie. Cette journée est rachetée par le sang de Jésus-Christ. Nous allons faire des exploits surnaturels au nom de Jésus-Christ. Tu es parti pour gagner. Sois prospère à tous égards. Au nom suprême de Jésus-Christ, j'ai prié. Amen. Joyeux anniversaire. Jezu, gǎn ɖɔ xo ba ná ɖɔ xó ɖé to gbɛzán mǐ lɔsú tɔn mɛ. Mɔ̌ wɛ. Jihova e, oh yeah. Wa nú ɖé. Wa nǔɖé ná mì to gbɛzán ce mɛ, ná kɛntɔ́ lɛ́ɛ ní mɔ mì bó ɖe. Jezu ní wa nǔɖé ná mì. To gbɛzán ce mɛ, ná kɛntɔ́ lɛ́ɛ ní mɔ mì. Merci, amis auditrices, auditeurs, de nous avoir reçus chez vous ce matin. Merci pour vos soutiens. C'était bien sûr le réveil matinal de la radio Maranatha. Contactez Radio Maranatha, 63 18 28 28. N'oubliez pas de nous envoyer vos SMS sur le 61 96 96 43. Que Dieu vous bénisse. Avant de vous dire au revoir ce matin, je voudrais partager quelques portions des Saintes Écritures avec vous. Hwɛ̌ có ná ɖó dó é ɖabɔ ná mi, mi gbɔ má má wefɔ éhɛ́ lɛ́ɛ kpódó mi kpó. Òwe Osɔ́xia tɔn, ota 22, bɛ́ sɔ́n afɔ 10tɔ́. Apocalypse chapitre 22, à partir du 10e verset. Et il me dit : Ne scelle point les paroles de la prophétie de ce livre, car le temps est proche. Que celui qui est injuste soit encore injuste, que celui qui est souillé se souille encore, et que le juste pratique encore la justice, et que celui qui est saint se sanctifie encore. Ah, voici, je viens bientôt, et ma rétribution est avec moi, pour rendre à chacun selon ce qu'est son œuvre. Ah, il ne manquera pas, il viendra. Il ne remettra pas ma récompense à quelqu'un, ni la tienne à une autre. Non. Il continue, verset 13. Je suis l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin. C'est-à-dire, toute chose commence par lui et tout finit par lui. Après lui, là, il n'y a plus rien. Avant lui, là, il n'y a plus rien. Heureux ceux qui lavent leurs robes afin d'avoir droit à l'arbre de vie et d'entrer par les portes dans la ville. Dehors, les chiens, les enchanteurs, les impudiques, les meurtriers, les idolâtres et quiconque aime et pratique le mensonge. Écoutez le verset 17 de Apocalypse 22. Et l'Esprit et l'épouse disent : Viens. Et que celui qui entend dise : Viens. Maranatha, Jésus revient bientôt. Oui, il sera là bientôt. A ɖó ná bló nǔ e ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ, bɔ yě ná kpa gigo nɔ nyí tɔn we. A ɖó ná bló nǔ e ɖo gbɛzán mǐtɔn mɛ, ná wɛ kosi lɛ́ɛ ná kpa gigo nɔ nyí tɔn. Byɔ́ ɖagbe Jiwheyɛwhe tɔn ɖó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ jí. Ní Jezu Klísu ma lɛ́ kɔ wá, é sɔ́ yi hweɖévonu. Azǎn égbé tɔn, é ná nyɔ́ nú mi. A wa ɖagbe. Merci beaucoup à mon technicien Olivier Bambelou qui m'a encore soutenu, aidé ce matin dans vos... Que Dieu te bénisse, mon frère. C'était bien sûr le réveil matinal avec votre bien-aimé Félix Atchadé. Nǔ lɛ́ɛ kpó jɔmyɔ wɛ, nylando ma nyí jɔmyɔ. Shalom, shalom. Nɔví, nǔ e nyɛ byɔ́ Mawu te. Nyaví e flán ɖɔ ɖó hɔn jí kpɔ́n. Hǔn lɛ́ɛ gbe Jezu Klísu tɔn ɖo we ɖú wɛ kpɔ́n. Nǔ e nyɛ byɔ́.